En la penumbra de la noche, cuando la luna se esconde tras un manto de nubes y el silencio parece guardar secretos indecibles, se desliza un eco ancestral que perturba la calma de lo conocido. Es un murmullo que emerge de la nada, tan antiguo como el tiempo, y que resuena en lo más profundo del alma, despertando un temor primigenio que hace palpitar el corazón al ritmo de un destino sellado en la oscuridad. En este canto olvidado, a la vez seductor y letal, se teje con hilos de melancolía y terror, evocando la imagen de seres enigmáticos cuyos rostros se ocultan en la niebla del abismo del mar. Las leyes murmuran sobre antiguas sirenas, cuyas voces hipnóticas poseen el poder de desatar pasiones prohibidas y quebrantar la razón, arrastrando a los incautos hacia un remolino de locura y desesperación. Cada nota parece contar una historia de amores malditos y pactos oscuros, donde la belleza se transforma en la puerta hacia un reino de sombras inexploradas. Permite que la intriga se apodere de tus sentidos y que el terror se instale en cada fibra de tu ser, mientras el ineludible canto de las sirenas te invita a sumergirte en un universo donde la belleza mortal y el horror se entrelaza en un abrazo inexorable. ¿Te atreves a escuchar el susurro del abismo? ¿A seguir la melodía que evoca a lo desconocido? ¿Y a enfrentarte al eco de un destino sellado en la oscuridad? La invitación está hecha, y el misterio acecha en cada latido de esta noche eterna. Almas y espíritus, bienvenidos a Ecos de la Noche. Soy Fer Dulhomme, soy el vigilante del abismo, el heraldo de las profundidades, y custodio de los secretos olvidados que reposan en las aguas del fin del mundo. Aquellos que han osado internarse en este relato han sentido el peso de verdades tan oscuras que solo se susurran en el eco de la noche. Hoy os convoco a abandonar la seguridad de lo conocido y a sumergiros en un viaje sin retorno hacia la penumbra, donde cada ola encierra el lamento ancestral de voces seductoras y mortales. En este rincón remoto, donde la luna se refleja en un océano enigmático y el viento murmura pactos olvidados, las antiguas sirenas tejen hechizos letales que retan la razón. Cada sombra, cada susurro de la brisa, es un vestigio de un destino sellado en un abismo de misterio y terror. ¿Estáis preparados para enfrentar el eco de un pasado inmemorial? Para desvelar los secretos oscuros y profundos como el propio mar. Adentraos en este relato. Dejad que el murmullo del mar y la gélida caricia del viento os arrastren hacia lo desconocido, y descubrid cómo el latido eterno de las profundidades se funden en la verdad y el terror que evoca el suspiro eterno. Antes de sumergirnos en la oscuridad de hoy, les ruego que recuerden: la noche escucha y los ecos resuenan. Los invito a mandar a todos sus historias de la noche, las cuales les daremos voz en estos ecos. Dejen sus comentarios, compartan este eco de la noche con aquellos que se atreven a escuchar. Suscríbanse para no perderse ningún susurro de la oscuridad y activen la campana para ser los primeros en sentir el frío aliento del miedo. Juntos, exploraremos los confines de lo desconocido. La isla de las sirenas. Desde muy pequeño, Oscar sintió la presencia de un misterio oculto en el eco de sus sueños, como si un oscuro secreto llamara desde las profundidades del tiempo. La inocencia de su niñez se vio ensombrecida con visiones fugaces, sombras que danzaban en la periferia de su mirada y murmullos ininteligibles en la penumbra. Relatos orales, transmitidos en susurros temerosos, hablaban de un abismo en el fin del mundo, donde las almas perdidas encontraban su condena. Cada noche, la voz distante y espectral se colaba en sus pensamientos, despertando en él
un anhelo prohibido por lo desconocido. El terror se mezclaba con fascinación en su interior, pintando paisajes de pesadilla que retumbaban en su memoria. Manuscritos polvorientos y leyendas ancestrales revelaban la existencia de seres que habitaban aguas obscuras y traicioneras, cuestionando secretos inenarrables. El nombre de la isla de las sirenas se pronunciaba con temor y respeto, advertencia viva para quienes osaban acercarse a su maldita orilla. Se decía que pocos se aventuraban a este lugar, y en los que decidían regresar, emergían rostros desfigurados por el horror, como si la muerte misma los hubiera marcado. Cada relato era un eco de dolor y desesperación, un grito silente que envolvía el alma de una atmósfera opresiva. La intuición le decía a Oscar que su destino estaba sellado, destinado a descubrir aquello que otros temían enfrentar. En las noches solitarias, la brisa parecía murmurar secretos oscuros, presagiando un destino inexorable y funesto. Con una mezcla de determinación y terror en sus ojos, decidió emprender el viaje que transformaría su existencia y lo llevaría al corazón del abismo. Al despuntar el alba, la pequeña embarcación de Oscar surcó aguas brumosas. Ocultaba formas inidentificables y perturbadoras. El viento se convirtió en un mensajero macabro, portador de murmullos que hablaban de antiguos sufrimientos y presagios de lo infortuito. Cada ráfaga parecía arrastrar consigo fragmentos de almas condenadas, dejando un rastro de inquietud en el ambiente. Un anciano pescador, con cicatrices que atestiguaban un pasado de tragedias, advirtió con voz temblorosa: «No te fíes de lo que el viento anuncia». Sus palabras impregnaban en el aire, llenándolo de un temor ancestral que se extendía como la niebla sobre el mar. Mientras la embarcación avanzaba, el océano mostraba un rastro dual, aparente calma, que escondía con furia latente y destructiva. Los susurros del viento evocaban imágenes de naufragios, de gritos ahogados en la oscuridad, y de almas que claman por venganza. Las olas golpeaban la proa, narraban historias de tragedias olvidadas y secretos sepultados en la arena del tiempo. En cada remolino, Oscar intuyó la presencia de un poder ancestral que desafiaba la comprensión humana. En el horizonte se desdibujaba un torbellino de sombras y destellos mortecinos con implacable insistencia. Con el corazón inflamado por el terror y la esperanza, se lanzó hacia lo desconocido, sintiendo que cada soplo del viento era un presagio del destino. En la inmensidad del océano, Oscar se vio enfrentado a la soledad absoluta, donde el silencio se tornaba cómplice del oscuro presagio. El mar, implacable y misterioso, ocultaba en sus profundidades relatos de tragedias olvidadas y almas condenadas a vagar eternamente. Las olas se alzaban como espectros errantes, entonando un coro lúgubre que acompañaba el latido de su travesía. La sensación inquietante lo envolvía, como si ojos invisibles lo vigilaran desde las profundidades de la bruma. La embarcación avanzaba lentamente, mientras el silencio se impregnaba en cada rincón, haciendo palpitar su miedo. Los recuerdos de naufragios y desapariciones se entrelazaban con el murmullo del agua, creando un ambiente de terror palpable. Oscar percibía que cada gota que caía era un vestigio del sufrimiento de aquellos que el mar había reclamado. Un horizonte teñido de un rojo anaranjado anunciaba la inminente llegada de tormentas y conflictos internos. La soledad se tornaba opresiva, y el miedo se anidaba en cada respiro, como una sombra persistente. La llegada de la noche prometía desvelar secretos sepultados en el abismo, en un escenario donde la luz era traicionera. Con cada crepúsculo, la incertidumbre crecía, alimentada por leyendas de quienes jamás habían vuelto a volver a ver la luz. Con el alma asediada por dudas y el corazón latiendo al ritmo de la desesperación, Oscar se adentraba en la travesía hacia lo desconocido. La silueta oscura de la isla emergía de la bruma, revelando contornos irregulares y amenazadores, como una cicatriz en la faz del mundo. A medida que se acercaba, la atmósfera se densificaba,
impregnándose de un aura de fatalidad y terror preñado de historia. La tierra, marcada con el paso implacable del tiempo y las heridas de antiguas batallas, parecía custodiar secretos indecibles. Los sonidos del océano se dieron ante un silencio inquietante, como si fuerzas ancestrales hubieran contenido el aliento del viento. Cada paso sobre la arena negra resonaba como un eco de antiguos ritos, de sacrificios olvidados en la penumbra. La vegetación retorcida y enfermiza susurraba leyendas de traiciones y ritos sangrientos ocultos entre sus raíces. Vestigios de naufragios y ruinas se mostraban dispersos, testigos mudos de un pasado de desolación y horror. La brisa traía consigo un aroma de descomposición y misterio, como si la misma isla exhalara su condena eterna. Las sombras danzaban entre los árboles, revelando formas efímeras que parecían observar cada movimiento del intruso. Una sensación de fatalidad inminente lo envolvía, haciendo que cada latido se sintiera como un preludio del desastre. La isla, vestida con la oscuridad de siglos de sufrimiento, invitaba a enfrentar horrores que la mente apenas podía concebir. Con la determinación templada por el miedo, Oscar puso pie en la tierra prohibida, donde cada rincón parecía resguardar un secreto sangriento. Al adentrarse en un bosque de sombras, Oscar sintió que la atmósfera se cargaba de una energía oscura y palpable. Cada crujido de las ramas bajo sus pies resonaba como lamento de almas en pena, marcando el inicio de un encuentro ineludible. La neblina espesa envolvía el entorno, borrando la línea entre lo real y lo sobrenatural, y sembrando la duda en cada paso. Ecos de voces olvidadas se alzaban en el aire, como si los espíritus del lugar quisieran comunicar lo infortunio. En ese umbral, entre la realidad y la fantasía, figuras difusas se deslizaron, emergiendo de la penumbra con intenciones desconocidas. La presencia de estos seres parecía desafiar las leyes de la naturaleza, combinando rasgos humanos con una belleza mortecina. Con una voz temblorosa, Oscar preguntó: ¿quién habita el reino de sombras? ¿Y quién os atrae a este lugar maldito? Una figura surgió lentamente, sus ojos brillando con un fulgor sobrenatural y una tristeza ancestral. Cada gesto y cada mirada emanaba una aura de inminente tragedia, dejando claro que el destino había dispuesto este encuentro. La penumbra se cerró a su alrededor, como un manto que lo arrastraba hacia un abismo de secretos inconfesables. El ambiente se impregnaba de un silencio sepulcral, interrumpido únicamente por el latido acelerado de un corazón asustado. Atrapado en aquel instante de terror y fascinación, Oscar fue conducido, casi sin voluntad, hacia lo profundo de un misterio que desafiaba la razón. Sin previo aviso, las aguas se encendieron con una furia inhumana, y las figuras emergieron de lo profundo como espectros del abismo. Oscar fue rodeado por seres de belleza siniestra, cuyos ojos reflejaban el vacío y la desesperación del mar oscuro. Con movimientos graciales pero letales, los sirenos lo capturaron, sumiéndolo en un mundo donde la luz era solo un recuerdo distante. El océano se transformó en un laberinto de corrientes y sombras, en el que cada recodo escondía horrores inimaginables. Los murmullos de los seres acuáticos se mezclaban con el rugido del mar, componiendo una sinfonía de pánico y desesperación. Atrapado en una red de corrientes heladas, Oscar sentía que cada burbuja emergente era un eco del destino trágico que se cernía sobre él. La asfixia del agua se convertía en una metáfora de su propia condena, mientras era arrastrado hacia las profundidades sin retorno. Cada golpe de la corriente le recordaba la ineludible transformación que estaba a punto de consumar su ser. Imágenes de antiguos sacrificios y rituales oscuros se entrelazaban en su mente, llenándola de un terror atávico. En medio del caos, la imponente figura de la reina de las sirenas emergió, irradiando una autoridad ancestral y terrorífica. Su mirada, fría y penetrante, atravesaba el alma de Oscar, revelando secretos que ningún mortal debía conocer. Con el último suspiro ahogado, su destino quedó sellado en ese laberinto acuático, donde cada ola era un preludio de una metamorfosis sombría. En lo más profundo del reino subacuático, Oscar fue conducido ante la enigmática reina, cuyo semblante destilaba misterio y melancolía. La penumbra que lo rodeaba vibraba con energía de rituales olvidados, tejiendo un tapiz de secretos ancestrales.
Con voz melodiosa y cargada de solemnidad, la reina declaró: Tú, Oscar, has sido elegido para desvelar la verdad oculta en estas aguas. Cada palabra resonó en el vacío, como si el tiempo se hubiera detenido para escuchar el destino de un alma marcada. Con la serenidad perturbadora, la soberana reveló que el linaje de Oscar estaba ligado a pactos milenarios y oscuros. Su rostro mostraba cicatrices de batallas místicas, testimonios de una lucha entre la luz y la ineludible oscuridad. Oscar, embelesado y aterrorizado, absorbía cada revelación que desafiaba todo lo que había conocido. La reina explicó que desde el primer aliento, su existencia había estado entrelazada con el destino del océano y las criaturas. Los ecos del pasado se fusionaban con la sabiduría oscura de la reina, envolviendo el lugar en una fatalidad inminente. Con voz firme afirmó: Eres de nosotros, nacido para transformar el velo de la existencia y abrazar la oscuridad. La revelación dejó a Oscar sumido en un abismo de confusión, mientras la verdad se abría ante él con una crudeza aterradora. En ese instante, el misterio se profundizó, y el misterio de su alma se fusionó con el abismo insondable del océano. La revelación de su verdadera naturaleza encendió en Oscar una mezcla de horror y resignación, sabiendo que su destino era irreversible. El ambiente se llenó de un aura mística, donde la realidad se diluía ante el surgimiento de fuerzas sobrenaturales. La reina, con gestos ceremoniales y la autoridad de siglos, inició un ritual ancestral destinado a transformar su ser. Con manos temblorosas, Oscar observó símbolos tallados en piedra, cada uno imbuido en un poder olvidado que desafiaba la razón. Los sirenos se congregaron en torno a él, formando un círculo sagrado que vibraba con energías de redención y condena. El proceso arrancaba poco a poco la esencia de su humanidad, sumiéndolo en una angustia que le helaba la sangre. Cada cántico, entonado con una precisión inhumana, resonaba en las profundidades de su alma herida, preparando el terreno para la metamorfosis. Las aguas, ahora espectrales y casi reales, reflejaban el tránsito entre la existencia mortal y la esencia de lo prohibido. Con cada latido, su semblante se distorsionaba, transformándose en un reflejo de la dualidad que lo condenaba. La atmósfera se llenó de un silencio sepulcral, roto solo por el eco de antiguos sacrificios que parecían resonar en la eternidad. La reina selló el rito con una declaración sombría: Para renacer en la oscuridad, deberás pagar el precio de lo que amas. En ese instante, la transformación se consumó, y Oscar sintió un abrazo helado de la oscuridad fundiéndose en su ser. La oscura metamorfosis exigía un sacrificio impensable, sumiéndolo a Oscar en una lucha interna entre el amor y la condena. Voces de su pasado y ecos de lo perdido retumbaban en su mente, reclamando el tributo que su destino demandaba. La nueva verdad, tan dolorosa como ineludible, le recordaba a cada instante el precio de su transformación. Imágenes de rostros queridos, ahora distorsionados por el sufrimiento, emergían en su memoria, como fantasmas incesantes. El dilema anterior se volvía una lucha brutal, en la que el amor se enfrentaba al terror de abandonar su humanidad. Las palabras de la reina retumbaban: Para alcanzar la redención, deberás entregar aquello que guardas con celo. La revelación de su destino lo sumió en un abismo de desesperación, sintiendo el peso del sacrificio en cada fibra de su ser. Cada lágrima derramada se transformaba en una ofrenda amarga, marcando el inicio de un camino sin retorno. El ambiente se colmaba de un silencio lúgubre, donde cada suspiro arrastraba consigo el eco de lo perdido. Con voz quebrada, Oscar se dirigió a la oscuridad. ¿Cómo renunciar a mi pasado sin condenar mi alma? El costo de la transformación se mostraba en una dualidad desgarradora: la pérdida de su antigua esencia frente a la inevitabilidad del destino. Con el corazón marchito y la mirada vacía, aceptó que el precio de la verdad era sacrificar lo que amaba, abriendo la puerta a una existencia sumida en sombras. Al ascender la luna roja en su firmamento, la atmósfera se tiñó en un resplandor sangriento y perturbador que parecía devorar la noche. La isla se vistió en un manto infernal,
donde cada sombra adquirió formas grotescas y amenazadoras. Las aguas se agitaban violentamente, como si el propio mar protestara ante el advenimiento de un ritual macabro. Los sirenos se congregaron en un círculo ceremonial, realizando gestos ancestrales que evocaban antiguos sacrificios. Con voz resonante, la reina proclamó: «Esta noche se sella el destino de quienes han osado desafiar el orden natural». Los cánticos, llenos de ferocidad primigenia, se elevaron mezclándose con el aullido del viento y el crujir de la tierra. La ceremonia transformó el ambiente en un escenario de terror puro, donde la línea entre la leyenda y la realidad se desvanecía. Cada nota del canto parecía extraer un fragmento del alma, dejando atrás de sí un vacío espeluznante. El reflejo de la luna roja sobre el océano dibujaba un camino de sangre líquida, invitando a descender hacia el abismo. En medio del ritual, fuerzas desconocidas se alzaron desde las sombras, reclamando su tributo en una danza de terror ancestral. En cada latido, el terror se intensificaba. La noche se convertía en el lienzo de pesadillas que marcaban el final de una era. En el cenit del ritual, Oscar se encontró en un epicentro de una encrucijada de destinos sombríos y dolorosos. La lucha interna se desató con brutal intensidad, enfrentando el amor por lo perdido con el abismo de una nueva existencia. Cada latido parecía marcar el final de una vida y el inicio de una condena imperecedera. Las sirenas y tritones, con rostros inexpresivos y fríos, observaban en silencio cómo se definía la lección final. Voces antiguas y espectrales resonaban en su mente, recordándole las consecuencias irreparables de cada decisión. La presión de la dualidad se volvía insoportable, haciendo que cada instante se extendiera en un tormento sin fin. Con voz entrecortada, suplicó a la oscura noche: «¿Puedo encontrar redención sin perder mi esencia?». Las respuestas se perdían en un laberinto de sombras, mientras el terror de lo desconocido lo consumía por dentro. Una ráfaga de viento gélido pareció arrastrar consigo los últimos vestigios de su antigua humanidad. En un destello de claridad, comprendió que cada elección era un abismo del que no había retorno. El vacío se abrió ante él, invitándolo a cruzar el umbral del destino, aún sabiendo que el salto implicaría un dolor infinito. Con un suspiro final, aceptó la dualidad ineludible de su ser, permitiendo que el terror y la redención se fusionara con un destino irrevocable. Oscar se transformó en un ente entre la humanidad y la oscuridad insondable, borrando la línea que lo separaba de lo prohibido. La reina, con un semblante enigmático y distante, observaba el último acto en una tragedia forjada en el abismo. La atmósfera vibraba con la intensidad de un adiós sin retorno, donde cada suspiro parecía una despedida definitiva. Las sirenas y tritones entonaban un cántico fúnebre, mezclándose con el eco de un destino sellado en la eternidad de la noche. La transformación lo fusionó con el mundo submarino, borrando la frontera entre lo humano y lo inhumano en un instante. Cada fragmento de su ser se disolvió en una danza de sombras y luces perturbadoras, como si la existencia se configurara en un grito de desesperación. El ritual alcanzó su clímax y las almas de aquellos a quienes amó se alzaron en un lamento silente, reclamando su propia redención. Con dolor y resignación, comprendió que su sacrificio había abierto la puerta a una existencia más allá del miedo, a un reino donde el terror reinaba totalmente. Al final, se convirtió en un portal hacia el misterio sin fin, donde la eternidad se fundía con el terror en un abrazo ineludible. La noche, siempre, recordatorio del precio de la verdad. Tal como lo menciona Kierkegaard, cuyas meditaciones sobre la dualidad existencial y la lucha interna entre la pasión por trascender y el peso de lo terrenal ilumina la eterna pugna entre la luz y la sombra de cada ser humano. Como una analogía que entrelaza la tragedia personal y la universalidad del sufrimiento, se concluyó que la búsqueda del terror y la verdad es, en esencia, la manifestación de nuestro incesante deseo de comprender la existencia. Y así, el canto de la sirena se desvanece en la bruma, pero su eco jamás se extingue.
Lo que yace bajo las aguas del fin del mundo no puede ser comprendido ni olvidado, solo sentido en los susurros de la marea y en los ojos vacíos de aquellos que regresan, si es que realmente lo hacen. No todo lo que seduce con su belleza es benigno, y no todo lo que habita en la profundidad del océano está muerto. Algunas verdades no están destinadas a ser descubiertas, y algunos llamados jamás deberían ser respondidos. Ahora, cerrad los ojos, escuchad con atención. ¿Acaso el mar os está llamando? Recordad, la noche escucha, y los ecos resuenan. Los invito a mandar sus historias de la noche, y les daremos voz a sus ecos. Dejen sus comentarios, compartan este eco de la noche con aquellos que se atreven a escuchar. Suscríbanse para no perderse ningún susurro de la oscuridad y activen la campana para ser los primeros en sentir el frío aliento del miedo. Ecos de la noche, voces del miedo nocturno. Hasta la próxima.